等我改下我個 script 先。首先呢 comment out 咗 top 同埋 bottom language output。comment out 咗佢啦。依家要做嘅嘢呢，就係 create 個新嘅 function 啦。咁當我 click 下面 upload file 嘅時候呢，即係呢個啦，你就 trigger 咗上面呢個 upload function， 將呢個原本嘅雙語字幕 split 做 top 同埋 bottom language。OK， 呢啲喺你個 template 嗰度已經有噶啦，你就咁 copy 個 function 就得噶啦。因為我其實咧已經寫好晒噶啦，詳細點解呢？我哋喺右上角條片有講嘅。咁喺度咧，我就唔準備詳細講條 function 點 work 啦。OK，Control C 抄呢條 function， 放喺 click event 前面啦。OK，uncomment 咗佢啦。呢個就係 split text。嗱呢度咧改少少嘢嘅 ，instead of 喺 text object 度 read， 因為我之前咧直接喺嗰個 function 嗰度咧 pass 咗個字幕 file 啊。不過咧，因為我哋已經有 upload function， 所以咧就唔使喺 split text function 度整噶啦。取而代之咧，我哋要直接用個字幕 text object。咁所以我直接用 source text 啦。咁呢個純粹係個 variable 嘅簡稱嚟嘅啫。咁個 variable 點叫咧就隨便你咯。整之前呢，要整個 blank 嘅 list， 叫佢做 script 啦。因為我哋要 append 下面呢度做嘅嘢上呢個 blank list， 然後 return script 呢個 object。如果你就咁 print 個 content 呢，佢就會去咗後台嘅，而唔能夠咧寫落去你要顯示嘅 text object 嗰度咯。所以咧，我哋要 return 包含分行 content 嘅 list object。OK， 仲有喺雙語字幕入面咧，我哋要 replace 呢個 text object， 我轉佢做 source text 啦，因為我哋要將 upload 嘅字幕分成一行一行，都係啦，詳細嘅可以睇右上角條片咯。OK， 喺呢個 for loop 入面咧，我哋會 return 個字幕 index， 好似呢度咁啦，1、2、3啦，第一句字幕 time code 同埋字幕本身啦。Instead of print 字幕嘅內容咧，其實個 content 包含咗個 index， 跟住一個空行，然後就係個字幕本身咯。呢個係橫跨整個雙語字幕嘅每一行嘅。呢個就係撳 upload 得出嚟嘅字幕。OK，Instead of print 個 content variable 咧，我哋 append 個 content variable 去個 script 度，然後咧，等我睇下就咁 return script 會出乜嘢先。等我 show 俾你睇有乜問題啦。因為咧佢都搞咗我2、3日嘅。去翻下面 download function， 記唔記得我哋之前條片 print 嘅 output 度 print 呢兩句咧？係咪喺度咧？我就將呢兩句擺喺 upload function， 因為我想撳 upload file 嘅時候咧，顯示執咗個字幕啊，係咪？咁我就擺喺呢度啦 ，Control/uncomment 咗佢啦。通常咧，我都會 add 個 comment 講解點解要打呢條 code 嘅。整個 source text 嘅 variable 嚟撈 text area 1嘅內容啦，由第一個 character 一路撈到尾嘅。然後喺 top language output， 我哋咧會改呢句做 split text， 即係上面 define 咗嘅呢個啦。咁個 source text 等於乜嘢咧？等於呢個參數 source text 就等於咧 source text whatever 嘅嘢啦。而個 target language 咧就係 top 啦。你見到咧？我哋入 target language， 所以咧喺 split text function 入面咧，就會根據預設嘅邏輯去揾 language begin position、language shift whatever 參數啦，係咪？下面 bottom language 都照版照換啦 ，Control C copy 咗佢 ，replace 咗下面 bottom language output。OK，Control V 都係用翻 split text function 啦，然後 pass 翻source text 去 src text 呢個參數啦，而個 target language 咧就係 bottom 啦。OK，Control F5 開個 program 啦，睇下出咩先。撳 upload file 喺度咧，我揀個雙語字幕 file 啦，即係之前條片你見到嗰個 file 咧 ，upload 呢個啦 ，open
咦，點解嘅？等我撳 download， 咦，都唔得喎。睇下先，我明啦。因為我咧淨係 return 咗個 script 啊，而 script 呢個 list object 咧唔可以就咁 return 嘅。咁 instead of 就咁 return 個 script 咧，我要 return 開新行嘅 string 啦，然後 join 埋個 script。呢句 code 咧嘅意思係每一句字幕之間咧都開新嘅一行咯。我都知好抽象噶啦，所以咧我要咁樣 show 俾你睇咯。OK，Control F5 run 多次個 program 啦。今次我哋再 run 個雙語字幕，點解呢？我知啦，因為我放咗呢句 return 喺 if statement 入面啊，即係話我淨係 apply 咗落一行嗰度，不過我哋要 apply 去整個字幕啊嘛，係咪？咁 Control X， 然後翻去 for loop return， 然後睇下出咩先。Control F5 run 個 program， 今次呢，當我 upload 雙語字幕嘅時候呢，點解呢？試第三次先。今次我就 cut 咗呢 part 放落去 upload， 因為呢，我 expect 撳個掣嘅時候呢，就見到個字幕啊，係咪？咁等我總結下先。簡單嚟講，撈咗 text area 1入面嘅嘢啦，然後用 split text function 嚟 get top lang output 嘅嘢啦。下面呢 bottom language 都係用翻同一個 function 啦，然之後 text area 2呢，就 insert whatever top language output 顯示嘅 text 咯。text area 3呢，就出 bottom language output。Alright， 咁呢度就係撳 upload file trigger 嘅所有動作啦。OK， 咁等我 Control F5 撳 upload file， 揀個雙語字幕先 ，open 啦。依家 top language 就出英文啦，而個 bottom language 呢，就出廣東話呢度啦。Alright， 咁依家搞掂咗 upload file 啦，咁下一步呢，就係 download file 啦。咁 download file 呢，我 expect 就見到兩個 file 啦，單獨顯示 top 同埋 bottom language。好，睇陣先。